Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada siang hari ini kita bisa mengikuti pengajian umum di Majelis Ta'lim Ijtihadul Mukminin, Pondok Pesantren Ijtihadul Mukminin. Semoga kita semua mendapatkan keberkahan ilmu. Amin ya rabbal alamin. Salawat ma'a salam tak lupa kita layangkan kepada orang yang mulia Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang saya hormati Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Hamdani, S.MA, yang saya hormati seluruh majelis taklim, jamaah Majelis Taklim Ijtihadul Mukminin, yang saya hormati wali santri dan seluruh santri yang hari ini mengikuti pengajian di Pondok Pesantren Ijtihadul Mukminin. Pada siang hari ini, jamaah, kita akan ngaji bersama Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Hamdani, S.MA. Saya berharap seluruh jamaah, sebelum pengajian ditutup, sebagai takzim kita pada Al-Mukarramun, untuk diam sejenak sampai pengajiannya ditutup. Oke, itu bagian dari adab kita mengaji, takzim kita mengaji. Jadi di penghujung acara nanti ada kesimpulan. Setelah kesimpulan ditutup pengajiannya, baru boleh bubar. Oke, baru boleh meninggalkan tempat pengajian. Jangan sampai pengajian belum ditutup, ada yang meninggalkan tempat. Nah, ini adab-adab di dalam menuntut ilmu juga harus dijaga sehingga keberkahan ilmu itu bisa kita dapatkan. Baik, mari kita buka pengajian umum pada siang hari ini dengan sama-sama melafazkan al-basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya, pengajian umum oleh Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Hamdani, S.MA, ya, Ketua LDNU Kabupaten Lombok Barat, Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Lombok Barat. Kami mohon nanti Al-Mukarram bisa menyampaikan mungkin salah satu tanda hujan sangat sulit turun. Ya, beliau bisa menyampaikan kepada kita sehingga amalan itu bisa, ya, kita sama-sama kerjakan dan juga nasihat-nasihat lain dari beliau. Kepada beliau waktu dan tempat disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadratul mukarramun wal muhtaramun, wa bil khusus akhinal kiram mudirul ma'had Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Sohibuddin, M.Hi., ata'allahu wa nafa'allahu ta'ala bi'ulumihi warzuqhu min haitsu la yahtasib واجعله طول عمره وصحح أجساده ونور قلوبه بالقرآن وتلاوته. لا حول ولا قوة إلا بالله. آمين، آمين، اللهم آمين. Bapak Tuan Haji Mustaqim, semoga Allah senantiasa memberikan kesehatan, keafiatan, umur panjang kepada beliau. Begaq ngoneq beliau niki, bahkan dia khidmatkan seluruh hidupnya untuk memasukkan jenazah ke liang lahat. Plus jadi kiai malik bapak niki. Nggih, alhamdulillah. Kiai napi pengulu? Kiai, nggih. Tokoh agama, tokoh masyarakat, para dermawan, dan seluruh santriwan dan santriwati, wabil khusus jamaah laki bini yang senantiasa istiqamah hadir rauh pulih di tempat niki di dalam menjalankan salah satu di antara sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, plus kewajiban tiang pelungguh, طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة ومسلمات. Nuntut ilmu niki wajib hukum bagi setiap muslim dan muslim, baik muslim laki-laki maupun muslimah, yaitu orang Islam yang perempuan. Pertama-tama, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan barokah dan kemuliaan kepada tiang pelungguh. Kemudian kita bersyukur dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat teriring salam ke baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau dunia dan akhirat. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu, tadi Al-Mukarram bebase, kembeq nampun sulit turun hujan, ya. Kenapa? Pertama, yaitu ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Empuk pedas base Deside Allah Ta'ala, kerusakan di muka bumi niki disebabkan oleh tangan-tangan manusia. Baik kerusakan di lautan maupun di daratan. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, khalifah pertama yang menggantikan baginda Nabi setelah meninggal, menafsirkan البحر هو القلب، البر هو الأنف، أو صوت. Bahri niki kenen aten manusia, wah sede. Kerusakan ate manusia niki wah sampun sede rusak. Banyak orang yang kelihatannya baik, yang kelihatannya sederhana, tetapi dia juga menghabiskan dan memakan atau mengambil harta atau hak yang bukan haknya. Baik enteq hak dengan lain. Nah, niki. Sehingga Bapak Ibu rahimakumullah, seakan-akan kehidupan niki dia yang ngatur, ndeq saq teatur siq Allah Ta'ala. Naudzubillah, tsumma naudzubillah min dzalik. Kemudian al-barri niki kenen napi adalah tentang unikane ongkat manusia. Yang selesai dia berbuat kebaikan, lalu dia pindah menjadi kejahatan. Yang awalnya adalah majlis ilmu menjadi majlis gibah dan lain sebagainya. Naudzubillah min dzalik. Nah niki, ye kenen al-barri wal bahri niki. Ya, kerusakan di muka bumi maupun di lautan, sehingga ime manusia. Di samping di dalam tafsir yang nyata atau tafsir bil maksur dan ra'yinya tentang barri dan bahri niki adalah manusia niki wah tebeng gawah solah-solah, besin sedaq piaq kebon. Dia buat lahan pertanian. Sede bangket-bangket niki isiq napi? Isiq perumahan. Sila. Kemudian tanaq saq wah tewakapang dihibahkan. Bait bani jual isiq bije jari demi mendapatkan uang dan kebahagiaan sementara di atas dunia ni. Lueq terjadi niki, Bapak Ibu. Sudah diwakafkan tanaq, bani jual malik. Saq terjadi uiq niki, naudzubillah, Demen tetamaq jok kubur niki, malik entan teriq anu tanaq niki. Yang tetamaq jok liang lahat, teriq malik tanaq saq wah tungkah niki, teriq-teriq diriq, ye ketompet-tompetan diriq. Kemudian kebetulan tiang dengan salah satu tuan guru juga ikut hadir di tempat niki, kembe, korom niki, wayah niki beketuan. Tiang langsung beketuan, ndeq maiq idap tiang beketuan leq dengan lueq, tiang panggil keluarganya Al-Mukarram. Kemudian dikembe jaq wayah ni. Masih bajang padahal, sekitar 52 umur. Masih bajang, tapi 52. Cuma awak lah. Bapak bae wah yang nerpi baru berpuluh ni. Kemudian, oh, anu niki, Tuan Guru, ampure laguq nggih. Kubur niki piran wah tewakafang, teikraran julu dengan lueq. Tewakafang, baru keluar si dengan toaq. Nah, laguq sengaq saq laeq waktu saq araq anak nape anu jadi polisi atau tentara niki butuh kepeng lueq, jual ente malik tanaq kubur niki. Karena sudah bersertifikat atas nama dia. Ndeq saq langsung teikrarang wakaf laeq lupaq tepiaq. Bani jual tanaq kubur niki, kemudian tebayah siq masyarakat. Aji, 18 sare. Aji, 18 jute sare. Mama. Sin tebayah siq masyarakat, 10 niki. Nah, iyalah kadu ne, ya mangan dan segala macam mungkin. Nah, inilah azab ndeq neman tame jok alam barzah wah pengitaq. Air napi, demen tegali mung serapaq tompot ne. Goyo ndeq kadu anu malik, tereh. Ah, pokok menun tebongkar, mun langsung tetebuk maraq dengan telet mewong niki mun serepek te. Tapi rada tutup. La haula wala quwata illa billah. Kemudian keluar bau busuk yang luar biasa. Maraq ambun napi aran bangkin tikus saq patok berembe ambun bangkin begang sila sampai sugih. Naudzubillah, summa naudzubillah. Iyalah kena Nabi, "Kafa bil mauti wa'idzan." Cukup kematian niki menjadi pelajaran penting di dalam kehidupan tiang pelungguh. Angkaq neneq bengaq. Orang itu dakwan, saya cerita araq, oh ni tu, jiran. Saya bedagang tu kan. Penjelun beriuk bedagang, ye beli es, ni malam-malam atau biang-biang ni ke, nggih. Maraq lemaq. Maraq lemaq, nggih, mun bilina. Belum harus 1 Muharram. Ah. Niki bukti bahwa nyawa niki ndeq araq taoq ni, kapan kita akan menghembuskan napas terakhir. Keluarga tiang oneq kelemaq, ubiang, bilina jam 11.30, jauh-jauh rumah sakit semendak, kemalem nike, kah megerib nike, kah ise nike, ye bekele. Kance kanak-kanak KKN niki. Mahasiswa-mahasiswi niki bekele, araq jaq siq temen, saq berbeng kanak-kanak KKN niki bekelor, siq wayah niki, almarhum niki. Nah, selesai saq bekele niki, mu sakit dade. Sakit dade, tejauh-jauh rumah sakit semendak, kemudian menghembuskan napas terakhir. Alhamdulillah, sudah selesai sholat Isya berjamaah, ya, dan lain sebagainya. Nah, niki. Nah, mangkin niki pedas dengan saq pacu bae belum tentu husnul khotimah, napi lagi ndeq pacu. Sehingga diwanti-wanti tiang pelungguh Bapak Ibu, ye kembe lamun niki turun ujan kuat, kuase Allah Taala saq baruq niki. Nendeq wah sembahyang tahajud, kadang-kadang nendeq puase Senin Kemis unin para alim ulama lain-lain niki. Termasuk Datuk Bengkel, termasuk Datuk Ibrahim. Napi saq paling utame? Belajar untuk memperbaiki ate, adeq ndaq taluh. Enggaq bae. Jari taluh ate niki enggaq bae silaq. Lamun araq semeton jari ente mauq rezeki, alhamdulillah. Ucap alhamdulillah, ane syukur nie mauq. Ndaq tebae, ya Allah, saran ate niki sengke teperiri, Bapak Ibu. Sorban, ngeros, ketopong, macem sampe belilit totak. Laguq lamun ate lenge ndeq araq kene niki, Bapak Ibu rahimakumullah. Jelas niki? Iya. Sehingga jelas bahasa di sisi Allah Taala, "Al-yauma la yunfa'un malun wala banun." Di hari tidak lagi bermanfaat harta benda dan anak-anak, illa man atallaha biqalbin salim, kecuali yang datang kepada Allah dengan hati yang mulia, hati yang sejahtera, hati yang tenang. Ye ampun disebut leq talqin mayit, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Wahai hati-hati yang tenang. Lawan mutmainnah niki bemut-mut. No. Batur beli emas, ye mencret. Batur beli bale, beli tanaq, sakit otak. Ah, niki mut-mut aran, ndeq mutmainnah. Jadi nafsu niki pituq lueq. Saq pertame aran nafsu ammarah, ye paling lenge niki. Temisalang siq para ulama, ammarah niki maraq jaran saq ndeq basung. Ye kembeq nampun maraq jaran saq ndeq basung, lamun jaran mele gedek sekali ngetik mate dengan isiq. Mele ngamuk-ngamuk diriq. Ye kembeq nampun temisalang maraq bobo, sengaq lamun bobo, lamun mele begawean, mbe-mbe ton mele. Kali naq nyaprek doang. Nah, beginilah orang-orang yang tidak bisa menjaga hawa nafsunya. Ya, maka dipermisalkan seperti bobo kance jaran. Naudzubillah, tsumma naudzubillah min dzalik. Ammarah. Kemudian saq kedue aran lawwamah. Lawwamah niki berembe den ini ndo. Eto lain-lain, ete lain-lain, girang natong raos. Ye unin mentoaq, mentui ape unin, kamu jemen nantu kurang ajar. Padahal ndeq wah baik le menu dengan. Nah, niki saq girang sepait-pait raos niki. Lawwamah. Kemudian yang ketiga, mulhamah. Mulhamah niki, ye lalo ojok masjid, burung. Yang besedekah, burung, aro lemaq biar. Ante kepeng sugul julu, uni, nah, ini mulhamah aran ini. Ndeq nini, yang payu, yang karing begawean solah, yang setor haji, burung. Yang lalo umroh, wah niat-niat, burung. Nah, niki mulhamah aran. Baru yang keempat namanya mutmainnah. Laguq mutmainnah ni masih teketuan pertanyaan kubur. Man rabbuka, wa man nabiyuka. Niki pertanyaan hakikat, Bapak Ibu. Ndeq pertanyaan syariat. Ndeq beketuan malaikat kene, "Kam ruk'an minal wudu?" Unin pire rukun wudu, bro? Unin ndeq. Menu-menu. Ya, malaikat beketuan, "Eh, kamu lundul, buta." Unin misal, kan. "Pire rukun salat?" "Hei, weh." Unin ndeq daraq bekenike. "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? Niki pertanyaan hakikat. Mbe peran hakikat? Pelinggih hakikat niki manusia adalah saq paling solah di hadapan Allah Taala, saq paling solah ate, hati, angen. Maka ate niki sekat, peridi. Sekat gati, ndeq men tegedek leq batur, coba be tebedait maraq ruen ulet bulu siq seriuk. Silaq, lamun ulet bulu masih juaq, maraq ruen tikus ruen, saq takut ni tikus. Ya. Nah, paling baik nanti ate ya. Nah, ya. Yang paling baik, nggih. Paling baik, paling bapak ni hati-hati kena. Jelas niki jamaah rahimakumullah. Ya. Kemudian baru mutmainnah. Setelah mutmainnah namanya nafsur radiyah. Mbe radiyah niki? Sabar, syukur, ikhlas. Yarda ala kullu syai'in yu'tillahi ta'ala bih. Dia ridho atas segala pemberian Allah kepadanya. Mau pokon, mau bekelor, kandok kelor, sambel colet, alhamdulillah. Terong tecolet, alhamdulillah. Ndeq nuah pete saq ndeq araq. Ndeq araq kerupuk santi. Oh, ndeq bisa. Niki saq ndeq araq ke pete. Rodiah niki ya sengke. Mana contoh? Dengan mau lueqan, nie mau kediqan, alhamdulillah. Nie mau lueqan, dengan mau kediqan, alhamdulillah. Alhamdulillah, bare bagi ndeq malik. Nah, ni kamu semeton ada pada mau niki. Biase manusie niki, papah penambahan, ye demen. Papah pengurangan saq kance pekalian, pekalian demen. Papah pembagian saq kance pengurangan, ya, ndeq putih demen manusie niki. Coba besilaq, apalagi pembagian. Ya, mbe contoh. Araq kepeng 100, kamu cukup 20, ah. Side pire ada baik? 80. Yo, makan lueqan side, yo lueqan anak. Tuh ni bisa. Ah, niki. Coba besila. Waktu bagi tanaq tong pedas, mele telu ian doang mauq. Laguq luar biase dengan saq pade entan mauqang antare nine mame. Niki sengke sehingga dia mendapat keistimewaan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sulit dah tuh, sulit. Ya ampun, jadi istimewa. Sebab dia sulit, maka dia dapat keistimewaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki. Kemudian setelah Radiyah, saq keenem aran Mardiyah. Mbe aran Mardiyah niki? Lelah pikirang semeton jari saq sakit. Lelah pikirang bije jari dengah, ndeq semeton, dengah. Araq batur tetangge misal ndeq mauq bekelor, lelah pikir, padahal dia sedang kekurangan. Maka dia bagi apa yang ada pada dirinya. Ini sifat yang dicontohkan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sampai besiaq dalam satu riwayat Nabi. Ya. Besiaq Nabi sallallahu alaihi wasallam kance senine. Ya, Nabi besiaqan. Nabi bedoe ruti araq sekeq, mun lueq dengan ngendih. Ya, mun peleng, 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 peleng siq Rasulullah, mun ie puase. Ketuan, ketuan siq senine, nape araq kanduq nine araq puase. Ah, niki Rasulullah. Mun semame tiang pelungguh nendeq, nine araq napi-napi. Pis ngerompang. Ndeq piring doang ngerompang, antu ngotak pelinggih ngerompang lauq. Nauzubillah min. Nah. La ilaha illallah. Araq jamaah tiang niki, ya, alhamdulillah, Tuan Guru nin dateng leq julun lawang. Yo, ape araq inaq kate? Angkat tiang bebalu mangkin niki, unillah. Yo, berembe dadah angkat tiang teseang. Bambe kan? Gara-gara ke piaq sambel colet, sambel colet diri. Kance tiang goreng terasi. Ya, terasi doang. Goreng, kamu terasi, seni demen lalu. Ya demen no sambel laguq ndeq demen siq ambun terasi. Pertame, saq kedue, ya kembeq lamun teseang. Sengaq enggak-enggak doang jadi kanduq bilang jelo. Sebur aiq saq kance sambel colet. Kire jete bede kepeng. Araq 5.000. Masya Allah, wajar. Iku berutang-rutang diriq gamaq, tuh berutang, unin tuh warung tuh utang. Begawean ke telat kulit, ye, lalun sili ite, unin. Ndeq te begawean ndeq naraq, ye tekelor, nani bebas, unin. Alhamdulillah, unin roah bena kake, unin tiang suruq. Maka bahagie lalu bebalu. La ilaha illallah. Aneh kan? Subhanallah. Angkaq bersyukur siraq. Saq bebalu bersyukur. Sengaq kembeq? Lamun ndeq jari masalah merariq malik, engkah wah cukup. Laguq lamun ndeq jari masalah, jaq silaq. Lamun masih paut-paut duluan ndeq laku, jaq beli silaq. Ya. Masih araq balung-balung ndeq taek, ndeq turun, jaq silaq bae. Laguq ndeq araq balung ndeq jendak. Ya, aneh ibadah wah gawe pade maraq saq tepilih mati si senine. Aneh lamun ndeq araq balung te karing tasbih kedekang wah. Masih juaq betaun-taun te kedekang tasbih saq juaq tolang niki kan. Tapi silaq tasbih saq beloan kedek. Subhanallah. Jelas niki bapak-bapak? Ya. Ah, ni bapak yang bukan tuan silaq. Misal niki, araq mauq teloq, araq ndeq, pasal sogek mauq teloq, saya kita sini, banyakan RT kliang pun sini. Saq mauq teloq berembe kene lapak niki? Saq mauq teloq saq. Oh. Ya, teloq sepercuma. Lho, nggih. Saya kita sini niki. Ah. Iyalah niki ajaran dalam Islam sebenarnya, Bapak Ibu. Papah bantuan selapuq, ndeq araq merase sugih. Coba besila, ye merase ndeq araq doang. Saq mule timaq sugih lamun wah toaq niki, ye tame jok lansia, unin teparan, ongkah ganggu, engkah kau gawean. Wajib mauq. Maraq side apaq misal, kan teparan due araq segale macem misal. Wajib de mauq jari kembeq side lengan toaq, lengan de mauq. Contoh misal niki, laguq sai salaqang kan? Araq, jelas. Jelas araq. Mbe saq teparan lansia dalam ilmu pemerintah, niki ilmu korom tao lebih tao undang-undang niki. Lamun wah umur 65 ke atas nggih. 65 sudah lansia niki nggih. Hah? Oh, itu sudah lansia. Oh, peranu. 50 sudah jari kan? Ke atas. Pra lansia niki. Anu, bapak juga kelebihan lansia. Hah? Lansia ni mana lansia? Oh, lansia, pra lansia ni. Nggih, bapak je saran lansia niki apa? Ye tulak malik. Lamun lain kodeq-kodeq, masih demen kedek-kedekang, kan? Nah, lamun toaq-toaq, demen kedek-kedekang, nah ni lansia wah araq ni. Malik tulak. Nggih. Yo araq niki. Apa nang dengan toaq? Toaq. Wah, senine masih bajang, ye demen tiwe, demen tumbak siq senine. Astagfirullah, Akbar ini. Enggak. Alik ye tulak malik dengan. Tekejaq-kejaq, kadang-kadang dia main kan panik. Bo, boleh. Dia nak pompo basuh niki. Ya. Be, ini dia ya bahasa ni be, ini bo, ini. Jemput semamen bo. La haula wala quwwata. Ya, jadi niki ye ruan pengabdian seorang perempuan. Laguq bapak masih ada anu? Masih. Masih di sini? Oh, masih. Masih. Ya, jadi lamun nanti bau dengan kubur-kubur, enggak apa. Kubur-kubur, enggak. Ya, jelas ini, Bapak Ibu. Kemudian di dalam surah Ali Imran ayat 191, Allah berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim." Dengan-dengan yang mengingat Allah sambil berdiri, duduk, atau dalam keadaan berbaring. "Wa yatafakkaru fi khalqis samawati wal ard." Kemudian dia berpikir, berendeng tentang penciptaan langit dan bumi seraya berkata, "Rabbana ma khalaqta hadza batila, subhanaka faqina adzabannar." Ya Tuhan kami, tidaklah Engkau menciptakan semua ini sia-sia. Maha suci Allah, lindungilah kami dari azab api neraka. Sai saq temaksud leq ayat niki dengan saq tokol berendeng, bertafakur. Ya, bertafakur. Bertafakur, tafakur niki kenen berendeng. Aduh. Ya. Endeng napi, endeng ruen penciptaan langit dan bumi. Endeng ruen situasi saq ndeq nini turun hujan niki. Araq napi sebenar? Ada apa masalah? Ini terjadi kisah niki. Man selesai niki, Pak. Oh, belum? Pendakian selesai. Ndak kelolosan, Pak, ini. Kisah daripada Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni niki dalam kisah, Bapak Ibu, sampun tiang kisahang beberapa waktu yang lalu, pengajian malam Ahad. Adalah dengan saq teparan jogang. Ya, teparan dengan jogang. Sengaq kembeq care betangkung, kemudian laguq siq taat, siq bakti jok inaq, enggaq-enggaq masih titipan Allah Taala harta yang luar biasa. Uwais Al-Qarni niki lamun araq, lamun dengah dengan bedait kance Nabi, saq berangkat jok Madinah, nangis, tengkuk-engkek. Siq melet laloq saq bedait kance Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian belawas. Belawas selawat, ya, tentang cintanya kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya. Niki anunya nike, "Sallallahu wasallam alaika ya Rasulullah, sallallahu wasallam alaika ya Habiballah, sallallahu wasallam alaika ya Syafi'al mudhnibin. Allahumma syaffi'hu fina. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram." Niki salah satu lawas daripada Uwais Al-Qarni. Singkat cerita, Bapak Ibu rahimakumullah, selesai nike, dia mendapatkan berita bahwa Rasul telah meninggal dunia. Laguq sampai dia Nabi meninggal, ndeqman mauq bedait. Sebelum Nabi meninggal, Nabi menyampaikan pesan gembira kepada dua sahabat, yaitu Abu Bakar As-Siddiq dan Umar ibn Khattab. Araq sopoq manusie aran Uwais Al-Qarni, lamun dateng masyarakat Yaman atau kafilah dari Yaman lalu haji dan umroh, ketuanan. Base Nabi, peringet saq due niki, Abu Bakar saq kance Umar radhiyallahu anhuma. Base Nabi, minta doa kepada dia, doanya dimakbulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia hina di mata manusia, tetapi dia mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singkat cerita, Bapak Ibu, siq pendak dengan Yaman niki, saq ketuanan. Araq Uwais, araq Uwais te, ye doang, muni beketuan khalifah ni. Mapat Uwais, Uwais diriq sing ketuanan khalifah ni dengan jogang besi boyaq uni. Ape jaq keperluan misal khalifah saq pete lalo Uwais? Ite beng pete unin dengan-dengan ni. No tao leq mudi no. Ye kenyeke numbaq inaq. Paling mudi tao. Ndeq naraq jaran, ndeq naraq onte sing berangkat. Ye ponggoq inaq berangkat. Subhanallah. Singkat cerita, Bapak Ibu rahimakumullah, sampai di Mekah Al-Mukarramah dalam keadaan panas, ndeq uah hujan bertahun-tahun. Kemudian Sayyidina Umar mengumpulkan seluruh sahabat untuk berdoa. Salat istisqa, minta hujan. Laguq ndeq iniq hujan-hujan, masih bae panas. Uwais Al-Qarni niki ndeq demen bedoe. Sekedar ngangkat ime jok atas langit, begerobos hujan niki. Tapi basen Umar, tetu basen Nabi. Ape piaq Uwais ni ampun saq meni lalo rapet kance Deside Allah Taala. Kemudian, apakah ada ibadah istimewa yang dia lakukan? Apakah dia ada hal-hal yang dia lakukan selain yang pernah kami lakukan? Basen Umar beketuan. Mun beketuan langsung jok Uwais, "Uwais, ape ibadah mampun sampe makbul doe maraq niki?" Ye ndeq tao, wahai khalifah, ndeq wah endeng, ye ndeq. Laguq saq tao ndeq, enggaq-enggaq saq dengah keperingetan Nabi, ibumu adalah keramat bagimu, maka satu-satunya yang paling ciq kendengan, ciq jagaq adalah inaq. Tiang pandiq dao setiang kaduang etangko, sampe tiang ponggoq berangkat haji niki inaq. Dateng jok deriki, sampe ndeq mauq bedait kance Nabi, sampe Nabi tidak ada lagi, sebab tiang berbakti jok wayah ni. Dateng Nabi dalem impin tiang, basen Uwais, "Ya Uwais, kamu tidak berjumpa fisik denganku, tetapi kamu akan bersamaku bertetangga di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab kamu masuk surga karena ibumu," unin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ndeq dalem impi. Nah, nikilah inti dari kisah Uwais Al-Qarni niki, Bapak Ibu. Sang ye lueq laloq masalah tiang pelungguh. Jok Deside Allah Taala ampun sampe ndeq hujan. Lamun wah Lombok niki susah. Mohon maaf, Bapak Ibu. Nendeq wah ketuanan bat-batan niki Jawe jok bat niki. Lamun wah leq Lombok sengke kepeng, lamun wah jok bat jane engkah naraq dengan mauq bekelor wah. Mohon maaf niki. Sengaq leq Lombok niki masih tenang-tenang irup niki, mbe naraq persaingan laloq silaq. Lamun tuah mauq kandoq kelaq motoq kelor ape rai naraq rarit. Ndeq naraq rarit doang kadang-kadang nyambuq jebet, tepiaq jari napi araqne? Jari abon. Kan araq abon nyambuq jebet nike siq mai. Coba silaq. Maraq rasen empaq padahal nyambuq jebet. Nah niki. Aman perasaq lamun tuah besuh. Coba bat-batan taoq de Bapak Ibu, Honda. De bedoe kepeng 2 jute pade kance 100 ribu leq deriki. Siq jelap nebis. Ye kembeq, kehidupan niki sudah terlalu berat. Deriki masih taran mauq ngaji dateng sambil bace selawat. Ustaz Sugiman. Ya, sallallahu ala Muhammad. Uni. Dia demen duduk bace selawat. Wah, datungan kupi. Sila Ustaz, ngopi jelo. Oh, ni. Cuma dia naraq senine, dia bertais dengan Ustaz niki. Bertahan tanpa istri. Ha, dia cuma naraq senine. Ya, niki mudah-mudahan kedua ada dalam merari. Ya. Ye ruen keuntungan tendot leq Lombok niki. Lamun dah jok bat-batan jane, lamun tadi mau beli kepeng di sai tu tiaq nyinggaq. Coba sih. Ite lamun ite niki, ya, ite nyinggaq, ya, ndeq naraq tu nyinggaq niki sebab ape? Kebutuhan sekolah. Lamun leq derike dengan nyinggaq, ndeq naraq sine ngelul. Ye singgaq kepeng sin sambung irup. Coba silaq, masih untung atau ndeq ite niki? Santer beruntung. Ndeq tebeng susah lalo siq batur, kadang-kadang saq tukah kelor kance telo, anu, peran, terong belo, terong belo tetukah kance terong kontek, terong saq bolet-bolet niki. Terong bolet tetukah isiq terowok, terowok tetukah isiq napi malik, macem-macem, daun kentujur, macem daun kentujur tukah siq balung lah, alhamdulillah. Ya, lamun araq. Kadang-kadang rarit niki pade atas kance antena TV. Ya kan? Lamun musim anu lah atas, tau musim mulud kali cemeraq mulud niki. Coba. Barang mbe susah siq batur Lombok. Coba silaq lamun mulud lah jajen lah dong. Atas atep don jelo, ya, anu renggi niki. Lah, coba silaq. Amun bat-batan niki goyo jaje gigi doang yang jelo wan ndeq naraq aji niki. Subhanallah. Coba silaq niki ruen nikmat Allah Taala. Laguq lamun leq deriki taoq ndeqman ujan, napi lagi leq taoq-taoq saq lain. Bagaimana cara kita minta ujan? Peririq ate angen. Perbaiki ibadah kita, luruskan hati kita, dan minta serta yakin hanyalah kepada Allah. Ndeq yakin kepada selain Allah. Kadang lalo tekecewe, Bapak Ibu, lamun tegantungan irup kepada selain Allah. Tetapi selama kita bergantung kepada Allah, maka Allah akan datangkan segala macam hajat niat yang jelas niki. Ha, araq yang ngusul sendeqman tiang tutup. Nggih, araq yang beketuan. Ha, silaq. Ibu-ibu, nendeq lile-lile beketuan. Silaq ngeraos bae. Maraq dengan bebayah, suruq bebayah bae. Silaq. Bapak ape suruq beketuan niki kan? Nah, ni araq beketuan. Oleh-oleh, oleh tiang bahas due pertanyaan niki dari pengajian subuh. Di tebani ni semamen. Sang kira ngempukan jaga ampun beketuan maraq niki, di tebani semamen. Terus berembe entan teungkapang kesalahan, kekurangan semamen niki. Sementare ite ndeq bani semamen. Nah, masalah saq beketuan niki suruq tiang jok bale, bale beli jauh semamen dulu tiang. Adeq molah bagaq, ya kan? Ndeq bau selesai lamun pertanyaan maraq niki. Harus tiang badaq entan semamen, "Eh, side ape tegawe tele bale? Sampe ndeq tebani siq senine, ndeq tiang kene." Ya kesuruq, ya, ndeq nempet lawang selame due jelo due malem ni sebinian. Ndaq kelaq kanduq, ndaq mopoq, ndaq tindoq, kance nian. Kire-kire bani atao ndeq, kire-kire. Misal. Laguq kan ndeq tao ni. Pertanyaan saq kedue. Ye sili semamen teniki siq kekelaqan. Laguq enggaq-enggaq ni senebeng te kepeng. Kanggo ntah pendeq berutang tedoq-tedoq laguq lemaq nie suruq nyaur runi misal. Bapak Ibu rahimakumullah, leq dalem rumah tangge niki ndeq tekanggo saling akalang. Jelas niki? Ndeq tekanggo saling akalang, ndeq tekanggo saling tipu. Tiang wah kepiran, pokok lamun kendeq jujur, girang keleq kedit tiang niki. Ye demen kanyam ke kedit. Beli tiang kedit aji sejuta setenge, barang keleq ibu dan setak seket. Kurungan doang ndeq cocok niki yang perlu. Kurungan doang ndeq nyadu. Ape terjadi? Maraq lemaq-lemaq langsung keras kedit niki meni. Ye tepeneq siq belenceng. Matin kedit niki, saq sekian malik. Ya, nyege tiang persiq tai niki kan persiq kotoran, kedit niki tiang gantung terus anu niki, ndeq tiang tao araq taun side anu beloang, ye lengan sugul. Aji 800 barang tiang aji sekero belah. Niki contoh niki leq tiang mesaq niki tiang ceritaang dengan lain. Ampoq oleq nike engkah-engkah sembeq diq, gitu deh. Engkah bae aranne ngakalang jok dengan nine niki. Ye berembe age tadah. Sengaq Nabi bebase, telu doe saq ndeq tertolak di hadapan Allah Taala, base Nabi. Dan ini dikasih tahu oleh malaikat Jibril. Pertame, doe inaq jok anak, doe anak nine jok dengan toaq, jok bapaq, doe kanak nine. Saq ketelu, doe senine jok semame. Nah, ndaq angkat salaq-salaq siq doe semame. Mudahan bareng teriq tumpah oleh bangket wis. Ndaq, niki kanggo. Niki makbul niki, ya. Doa yang makbul dan tidak akan pernah tertolak. La haula wala quwata illa billah. Laguq ndeq iniq bae, ndeq simpen silaq. Laguq side pade jari dengan nine ndaq tete lalo beketuan, lamun abis kepeng wah tutuq iteq wah. Mbe kepeng wah? Mbe, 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 mbe. Ngeraos semame ndeq pituq side 28 ngeraos. La ilaha illallah. Wah melalu makan wah. Eh, gamaq, eh, taon ke Dul? Boleh Dul misal aran semame. Eh, Dul, barang-barang Dul. Kepeng siq mebeng kene Dul, aran santaq. Ajin bawang semene, ajin lesune semene, ajin beras semene, ajin gule, selapuq taeq, Dul. Dul. Ngone-ngone anjep paleng semame niki setere. Ya ampun, kira mate dengger-engger dengan mame niki kadang-kadang. Yo silaq araq saq mate dengger-engger araq, araq saq mate zikir araq. Amun saq mate zikir anu, ye ngenem kene dia. Sulit ngenem tuaq. Ye ngenem niki enem tuaq sambil zikir. Due seminian niki oleq jok nomor sekeq, ndeq kelaqang. Oleq jok nomor due, ndeq naraq kandoq payu di Sri Dorong, to nanu julun ngenem. La ilaha. La ilaha. La ilaha illallah. Nah, sikit leq sikit araq juaq ni di Sri Dorong, to sikit. Doka. Astagfirullahalazim. Ah, niki. Mu berembe entan tebangun rumah tangga niki? Bagus-bagus wantan. Araq sekediq syukuri. Lueq, alhamdulillah, syukuri. Sekediq ampun ndeq, ampun lueq, syukuri. Ie kembeq ampun te, ndeq niniq tutuq utang niki. Kreditan niki, sengaq selapuq milik. Demen tebukaq lawang paon niki kan, magicom. Blender tepenyalaq. Kredit diriq, kulkas tebukaq, kredit, kredit, kredit. Ya, ape malik? Terus listrik demen anu kan peneng di mame ni, Masya Allah. Demen tuli tut, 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 pulsa habis. Taun kita mana? Ndeqman bayah sekolah, ndeqman bayah semenu semeni. Akhir nape? Demen wah ndeq naraq taun berutang, muncul niat jahat kalingan. Balen sai ndeqman sin rampok. Naudzubillahi min. Silaq, Pak RT. Kan akan terjadi maraq niki. Mu berembe entan temangkin ndaq terjadi? Beriuk-riuk. Saling kangen karena Allah. Berembe entan? Beriuk saling peringet. Peririq cara berwudu, perbaiki sholat, maka insya Allah, Allah akan memperbaiki kehidupan kita. Ndaq girang ngakalang, ndaq girang ngelebih-lebihan ngeraos. Ye, basen Imam Ibnu Qayyim Al-Jauzi dalam kitab beliau, Al-Kadzibu lil Masakin. Nuni. Dengan saq girang lekaq niki, dengan miskin, wasidqu lil ghaniyin. Dengan saq jujur niki, dengan saq sugih. Napi maksud dari kalimat Ibnu Qayyim niki? Lamun tegirang ajaq ngelebih-lebihang, itu ciri-ciri dengan saq temiskinang siq Deside Allah Taala. Lamun dengan jujur, walaupun dia miskin hartanya, tetapi dia kaya jiwanya. Sugih, mbe-mbe lain ne tepercaya siq batur. Ndeq semel nyinggaq tiang, laguq sekali-kali nyinggaq tebe. Ha, niki. Laguq lamun tegirang ajaq, baruq tebe liwat, serepek, ganjil ngitung kepeng. Oh, ni. Tetu atao ndeq? Siq takut, siq singgaq, serepek, tamaq, itu anu, tamaq, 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 dateng sini. Dateng, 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 dateng. Demikian, "Assalamualaikum." Teduq, juru. "Waalaikum," teduq, juru enti anak, baraq, baraq, aku tedem. Kanak ni tewajah. Apa ni? Eh, aku suruq baraqang. Ya, tedem mun. La haula wala quwwata illa billah. Jelas niki? Mudah-mudahan ada manfaatnya dan faedahnya untuk kita semua. Dan yang paling penting adalah anak-anakku, santriwan, santriwati, rajin belajar. Rajin belajar, rajin belajar. Pimpinan pondok pelungguh sami niki sampai detik ini masih belajar. Tetap kuliah, semangatnya luar biasa beliau ini. Sedang kuliah S3. Apa pun yang terjadi, kuliah luar biasa. Silakan. Niki bentuk Nabi, thalabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Menuntut ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. La haula wala quwwata illa billah. Mudah-mudahan beliau dilancarkan Allah segala macam urusan dan rezekinya, dan ijtihadul mukminin diberikan Allah kelancaran, keberkahan, dijadikan tempat ini sumber ilmu pengetahuan dunia dan akhirat. Amin. Allahumma amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma aghnina bil ilmi, wa zayyinna bil hilmi, wa akrimna bit taqwa, wa jammilna bil afiyah. Allahumma zayyin qulubana ya Allah bi zinatil Qur'an, wa akrimna bi karamatil Qur'an, wa albisna bi akhlaqil Qur'an, wa adkhilnal jannata bi syafa'atil Qur'an, wa syafa'ati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah, la tada' lana fi majlisina hadza dzamban illa ghafarta, wa la dainan illa qadaita, wa la maridan illa syafaita, wa la aiban illa satarta, wa la hamman illa farrajta, wa la mayyitan illa rahimta, wa la hajatan min hawaijid dunya illa qadaitaha wa yassartaha ya arhamar rahimin. Allahumma jama'na hadza jam'an mubarakan marhuman, wa tafarraqna min ba'di hadza tafarruqan mubarakan ahsanan ma'suma ya arhamar rahimin. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atika ya rabbal alamin. Allahumma jama'na hadza jam'an mubarakan marhuma, wa tafarruqana min ba'di hadza tafarruqan mubarakan ahsanan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka min husnil khatimah, wa na'udzu billahi min su'il khatimah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan, wa na'udzubika minal ajzi wal kasal, wa na'udzubika minal jubni wal bukhl, wa na'udzubika minal ghalabatid daini wa qahrir rijal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Alhamdulillah. Amin, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mohon maaf atas segala kekurangan, terima kasih atas segala perhatian. Mudah-mudahan tiang pelungguh senantiasa istiqomah dalam kebaikan. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada siang hari ini, Bapak Ibu, bisa kita simpulkan pengajian umum oleh Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Hamdani, S.E., M.A., bahwa Beliau menyampaikan tentang arti pentingnya berbakti kepada orang tua, bahwa Waliullah Wais Al-Qarni, orang yang disebut tidak alim, tidak ceket, ya, ibadahnya tidak terlalu tinggi, tapi tingkat pengabdiannya tinggi kepada orang tua. Para baruq niki, ye umbak sokiq inaq dari Yaman sampai Mekah gawe haji berhari-hari. Ya, beliau berlatih, ya, Ya. di gunung. Nah, ini sering kita ceritakan oleh para tuan guru kita juga, oleh beliau hari ini diperkuat bahwa itulah ya caranya Wais Al-Qarni menunjukkan cintanya kepada ibu. Akhirnya setiap hari dia gendong, ya, seperti anak sapi dari kecil, ya, beberapa bulan kemudian besar. Nah, dia latih dirinya untuk, ya, menggendong, seperti inilah saya akan menggendong ibu saya dari Yaman ke kota suci Makkah untuk mengerjakan ibadah haji. Begitu musim haji, kemudian beliau gendong ibunya dan sampailah ke tanah suci Makkah karena latihan yang berhari-hari. Artinya, Bapak Ibu, inilah yang menjadi azimat tiang pelungguh. Ya, bagi para santri, mumpung masih ditunggu oleh orang tua, berbaktilah kepada orang tua dengan cara ikuti, ya, apa yang diinginkan oleh orang tua selama itu baik. Rawat orang tua dan wabil khusus, ya, ibu-ibu yang sudah tua, lamun wah tebilin, tiang toaq, ya, tiang pelungguh mungkin sudah ditinggalkan oleh orang tua, maka dengan cara ziarah ke makam orang tua. Mari kita sama-sama lebih baik lagi, ya, coba silaq ziarah kubur ke dengan toaq niki dalam setahun pire kali, Bapak Ibu? Paling Idul Fitri. Wah tenteq coba ini setiap Jumat. Ini kita semua lali, mohon maaf. Saya juga, ya, saya akan coba terus, ya, bagaimana caranya orang tua dengan toaq saq ngemilinan ini mana-mana terlalu siram kubur, ziarah, maka dia akan bangga ketika kita sudah datang untuk menghadiahkan Fatihah. Mana-mana sebulan sekali, lalu peresiq kubur, lalu siram kubur. Tecoba siram, teberiuk-riuk coba. Mungkin selama niki lalen, nggih, lalen terlalu siram kubur dengan toaq. Wah tendeq, mangkin ya jadi pertanyaan harus kita kritis juga, nggih. Wah tendeq doa setiap sholat, wah tendeq rohan. Nah, ini yang menjadi, apa namanya, introspeksi bagi tiang pelungguh, silaq bakti niki bukan di saat hidupnya, laguq lamun wah ngemilinan, roh atas nama dengan toaq, zikiran atas nama dengan toaq, lalu kubur, sambung silaturahim, maka inilah bentuk bakti tiang pelungguh jok dengan toaq. Saq terakhir, Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, beliau sudah sampaikan tadi bahwa tidak menentu musim niki, nggih, wah panas, wah hujan, wah ndeq. Mangkin kita harus banyak-banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, minta ampun. Mudah-mudahan Allah turunkan hujan dengan istighfar kita. Mudah-mudahan Allah turunkan, ya, rahmatnya untuk tiang pelungguh. Saq mangkin talet jagung, duit mati jagung. Ya, mantan bapak tiang Ustaz. Mudah-mudahan, ya, berkat ngaji leq jelo niki, hujan turun, jamaah semuanya bisa disirami tanamannya sehingga kesejahteraan tetap, ya, untuk tiang pelungguh. Mari kita sama-sama beristighfar. Astagfirullah. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Istighfar niki mohon terus dilanjutkan. Dan ada yang tiang lupakan. Beliau sampaikan tadi, kalau di jauh sana, masyarakat ini individual, mesaq-mesaq. Ya, mangan mesaq, tidur mesaq, mate mesaq. Laguq lamun leq masyarakat perdesaan, wabil khusus leq Lombok niki masih tinggi, nggih, masih kuat luar biasa. Contoh mangkin leq pengajian saq jauq tulan, lamun araq masjid, musola tecor, masyarakat dengan kompaknya niki masih karan jiwa sosial tinggi. Maka pertahankan jiwa sosial niki, Bapak Ibu, ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada. Nggih, seperti ini, jiwa sosial niki adalah ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mari kita sama-sama saling membantu, saling menolong dalam kebaikan. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan menjadi amal jariah. Ingat bahwa sekecil apapun yang tiang lakukan, tiang pelungguh lakukan adalah menjadi amal jariah di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Itu saja yang bisa saya simpulkan, Bapak Tuan Guru, terima kasih atas bimbingannya hari ini. Semoga beliau sehat walafiat. Mudah-mudahan dapat menikah nanti. Ayo. Mudah-mudahan beliau tetap sehat walafiat, nikah sekali seumur hidup. Beliau menikah hari ini dengan pengajian yang banyak, nggih, kesibukan dengan yang banyak. Mudah-mudahan niki menjadi amal jariah bagi beliau dan Bapak Ibu selalu dalam keadaan sehat walafiat dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mari kita tutup pengajian niki dengan sama-sama mengucapkan hamdalah, alhamdulillah rabbil alamin. Hadanallah wa iyyakum ila sabilil mu'minin wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.